Tá conspót an mé eile scéim na ndíolúintí in Éirinn faoi láthair tuisce bhfuil ardú taca ar lína dultaí le díolúintí athrú nGaeilge im mbliana. Tugadh le fios níos luachas a bhliain go bhfuil breis 60,000 dulta le díolúintí athrú nGaeilge, ardú 5,286 ón bhliain seo caite. Léir de journal le Pádraig Ó Duibhir léachtóir emeritus in ionad taighde Sealbhú in Ollscoil Bhaile Átha Cliath faoi ceist na ndíolúintí in Éirinn. Mar a dúirt Ó Duibhir má leanan an fás seo ráig bheadh 50 dultaí in Éirinn díolúnatha an Gaeilge faoi 50 drocha. Céir atá tarlús na scoilnaí le maidir leis an cuairs díolúintí. Tá breis 60,000 scoláire ar bhain scoile díolbh an nGaeilge san sin agus beáin os ceann cairdeag fan géad nó duine as gach seachtar. Agus deirdig an rhaine dax ó buinn sin leis mé daltaí ó th leir ach as an 60,000 tá thart ar beag an os ceann trín hagan ó th leir agus tá beag nach gáthraín is de bhar deacrútaí fólama. Ach tá rudí anna bhí háúil ar siúil mar hampla tá príomhidí ar bhain scoile ag tuairt cóirla de hisismóirí má tá tú géirí go bhaid de fáiste takeíd fólama caiite tú díolúna á an Gaeilge. Mar sin chuirtear rih golóir tismóirí an rah Gaeilge nó takeíd fólama. Níl sin má golóir agus an méid inistíocht atá siúil in san takeíocht sa breis. Dar nóí tá scoláirí áirithe agus tá deacrútaí fólama acu ach dá mún fion Gaeilge meach in cuimseach rud a déir an rhaine dachis atá curcan cíine acu becerca meach mid an angach dalta a cumasú le Gaeilge ealaim go dtí an leibhéil go bhfuil siad in an agus tá méid as ruachta leis an taighde in Éirinn agus as an gleachtas I dtír heile ní bhíonn an smaoinemh seo de díolúna bún beidir meid díolúna sealadach nó páirt díolúna mar hampla le scrúdú na thart testméire chu míad na sucra réasúnta nó reasonable accommodations a bhaim agus sinna dhéantar I dtír heile nó I gásanna troncúise go beidir nach meach litríocht mar chud an scrúdú gin infi an scrúdú níos mó bunthir ar an teanga bhéil agus mar sin de. So tá a lán bailí timpeall ar seachas an córas atá going agus tá sé ráite gom hena stolim má leanan an fás mar atá agus tá sé túrtha gom má leanan an fás mar a bhíle 5 bliana nús go méid fethe fan géad de galtaí díolbh fí fethe trocha agus is stolim go méid an bam faoi an Gaeilge mar ábhar éigentach bheith cóirtha ceist anna bhór fi sin. Míle mágad Pádraig sin bhí sin íondach spregú. Gur mad. Fáilte rád.